Free Fire негізінде әдемі хайповый ойын, жігіттер бәрі таниды, жас балдардың бәрі ойнайды оны. Сондықтан да мен сіздерге деген Шонай TV деген бауырымның каналына жазылып кетулеріңізді сұрайым жеке. Бұл жақта деген әдемі open кейстер, и өзінің ойнаған кейстері бар. Сондықтан да жеке давайте жазылып кетеміз, и ол әр видео шыққан сайын 1000 кристалға розыгрыш жасайды. Сонда конкурс бар өзінің. Сондықтан да жеке давайте жазыламыз, и соңғы видеосына лайк и комментарияға варкей деңгелінде жазып кетіңдер. Давайте жеге жазыламыз. Варкей, сен айттың ғой, неге шығармай жатсың деп комментарияға маған личкеге де жазып жатыр адамдар. Сіздерге от души рахмет. Осындай менің видеомды қатты кәм күтіп жатқандарың үшін сіздерге серьезно кәм сөзім жоқ айтатын. Бірінші бөлімге деген сіздер 4000-нан астам лайк жинап тастадыңыздар. Давайте осы видеоға 4000 жарым лайк жинайық. Сонда сіздерге келесі видео уже кәм одан да күшті қылып шығаруға тырысам. Сіздерге от души рахмет, осындай үйсі қолдап мені кәдімгі видеомды күтіп жатқандарың үшін. Мынау енді екінші бөлімі, осы бөлім сіздерге тағы да алдыңғы бөлімнен де күшті болады деген ойдамын, и қызық болады деген ойдамын. Не де болса көп мұжымай кеттік видеоға. Ой-ой, не деген ұзақ жер жүріп келдік, әйтеуір жеттік ау. Так, бір екісімді алып тастайын да 4-екісім салайын жеге. Неге олсайында ботларды өлтірейік, кеттік. Прям жесткий дрифтпен тұқтанан соң. Так, үстінде біреу. Ё-моя, жестко отсыны. Та біреу. На, өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Так, на патрон керек емес маған. Кеттік үстіне барады, мінейік. Так, алдымыздан, артымыздан шат, осылар ор, астында да тұрады, ауайла бірақ. Так. Ё-моё, қайда ата тұр? Үсті? Үсінде жоқ. А, астында тұр. Астында тұр, астында тұр. Ё-моё, мынау кәм. Лестницадан көрінбейді екен ғой. Так, кеттік. Үсті. Адамдар жоқ чата. Нағапталдар бір тексеріп алайық. Так, кеттік лестница жаймен көтерілу керек, көтерілу керек, үстіне қарай көтерілу керек. Ей, алдында адам, алдында. Қаш-қаш, ойбай. Ё-моё. Кәм, шығатты ойламаппын. Так. На брюдет, икю, икю индультурн, икю индультурн, нормально, нормально, нормально. Сразу окам, зажимайте это самое слово, пулемет пин, изи. Так, снегутюлик, так, сунди, брадам, брадам, алдам даминг, сразу, дед, так, или ситуаламс, жамах по ноги тредим на лары, кетик жами кутюрли верик, так, мигзин ты пожар сатман, так, джиги, инда хинда пасай, потому что без снега там немс, алдам даминг, икю, біреу кетті. Опа, екіншісі кетті. Ем. Алар кәм біреулеу емес, екеулеп, үшеулеп шығады ғой кәдімгідей. Жетіспей қаласың жеге просто. Үст жағынан көрейік енді. Үстінде адамдар, ботлар көп болады. Поэтому ойлау керек. Так, опа, опа, опа. Қаш, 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 қаш. Үшеу тұр, үшеу тұр алдымнан. Рашидке тұрғанда шығар. Ойлаңдар, келесі мен. Так, оқтап алайын пулеметімді. Оғаз алты жеге, кішкене қаша тұрам, қаша тұрам. Так, кетірім. Так, так, алдында біреу, кетті екіншісі, так, тағы да, үшіншісі, үшінші, ё-моё, айтып отырмын мыналар бір-бірлеп келмейді кәдімгідей, олар екеуден, үшеуден келеді ғой кәдімгідей. Енді аз-маз келісіп алайық, так, жеге, үстіне көтерілеміз, так, біреу атып тұр, ойла, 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 вообще қаяқтан атып тұрғанда өлмейсің, бұлар ғой кәдімгі, сразу Free Fire-мен атады. Так, үстінде неше ботлар бар екен, так, астына өлтіріп тастадың ба, не істедің, а, астында жүр ма? Так, алдында мен. Эй. О, красавчик мигзин. Thank you. Просто thank you. Ё-моё. Жаман дэмидж береді. Так, кеттік. Крейт ашайық, крейт ашайық. Эй. Джиги. Алдында мен бір бота. Эй. Ё-моё. Жаман дэмидж береді кәм. Прикинь. Ар жақта крейт ашық тұр уже. Алло, крейт ашық тұр. Иә, жеге, өздерің көргендеріңіздей үлкен ящикті до конца лута жетпей кетіпті. Бұрынғы келген адамдар бізді алдап, ар жақта үлкен ящик бар дегенде қылып. Енді бізге деген ол жақтан деген үлкен нефти вышкадан красный карточкамен, кук и жасыл карточкамен бізге деген ішінен заттар тонауға қалды. Так, жеге келдік. Так, ботлар қалды ма? Так, біреу қалды. Алдында. Хорош, найс. Так, так, хилситуамыз.
Так, енді крейт ташып кеткен да, пулигімді алып алайын. Ё-моё. Так, трупымды қайтадан ұлтатшы толайын. Так, керек заттардың барлығын алайық. Менде деген негізі красный карточка барлық заттарды алып шығып едім мен негізінде. Так, красный карточка использовать етеміз. И ашылшы шпречке. Давай, давай, давай. Ашыл. Ашыл. Эй. А, все, найс. Так, опана. Опа, топовая каска. Найс. Найс. Сразу киев аламыз. Ноуин. Так, так, так. Қызылды аштым мен уже кіре беріндер, келе беріндер. Нан жиу алайық. Сыра керек емес зат. Мусорлар лақтыру керек. Так, барлық заттарды алып алам, алып алам. Мен саған бір нан берейін. Нан киев алшы. Так, крейттің ішінде скраб, турба. Так, о, бадик на калаш. Найс. Аккумулятор, турелька. Осы заттардың бәрі керек болады жеке бізге деген. Так, тұпағалда жүрейін. Так, так, так. Окей, окей. Так, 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 чеги. Заттардың барлығын алып алайын. Ноутбуктан қазір. Скраб аккумулятор бізге 100% керек. Неге десеңіздер, біз турель қойғымыз келіп отыр. Так, оны қазір мегізден алып алар. Сыймайды маған. Люк. Найс. Так, аккумуляторды алып ал мегізден, окей. Так, мен ар жаққа барып, кукті лутач дейін. Так, чеги. Кук карточка де тоналып қалыпты. Барып қарап қайттық. Сонда кеткен оның ішін. Так, енді келесі нефтеушкамызға барайық. Жігіне жерден секретін жер таба алмай жүрмін ғой. Так, опа, мына жерден секіруге болады шығар да? А, міне мына жерден болады екен. Кеттік. Так, чиги. В общем, бұл нефтеушкадан енді тек красный карточканы бар затты лутать еттік. Енді бұл үлкен нефтеушка негізінде әдемі луттар түсетін еді мына жақтан да. Но бірақ кішкентай нефтеушка кеттік. Содан кейін рейтімізді жалғастырамыз чиги. Go. Так, чиги. Келесі нефтеушкаға келдік. Так, так. Адам жатыр ма не? Опана. Опана, чеги. Прикинь, мне как келген адам и өліп қалған ғой, прикиньте, чеги. Ема, неудача, неудача. Просто, ой, бе. Қақта тат. Өлтір, өлтір, өлтір. Ема, адам шарды өліп қалған ғой. Прикинь, не адамдар келген жіктер и өліп қалған ғой анандар ресурстармен. Шпрес, сауыл, сауыл. Сауыл, сауыл. Так, сүндей ботлар бар шар. Так, алтында біреу. Так, дед. Екіншісі біреу. Ема бұрышта отыр ғой, чорт. Кам қапталшық деп отырып алған ғой жеге. Ема мына ботлардан өте алмай қалған болып тұр ғой жаңағы бала. Шапалақ ұстап қалған болып тұр ғой. Так, ботың ішінде не бар? Бадик. Найс. Так, енді үстіне көтерілік жігіттер. Блин, жеге. Брокки өліп қалды. Жаңағы жерде қысырылысып арамызда қалып қойды. И өліп қалды Брокки. Үшінші болып тұрады қазір мегізден екеуміз. Тәшетеміз. Так, не бар екен сенде? Хикан мен Томигаңды алып алайын да. И так. Қалған заттарды өзің ұлттай тұтса, кеттік ары қарай. Ой бе! Сүт жағында, сүт жағында біреу. Так, біреу бот жүгіріп кетір. Асық ба? Дед. Ем аналар расшете де. Так, үсті апасына енді ауайла. Мегізден үсті апасына. Так, артымызда. Ооо, найс, красавчик. Так, мұна крейт енді, мұна ящик ұлттай тұтылмеген жер. Тағы біреу бар ар жағында. Ауайла, так, мен алдымда. Оп, оп, бір басына бердім. Өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Так, оның ар жағында тағы біреу бар. Енді мына ботлар енді анау сияқты қатты дэмэдж жинайды, аналар сияқты енді. Азмаздан, азмаздан. Так, опа, тағы біреу бар. Екеу бар даже. Асықпа. Асында кеп. Алдымда. Алдымда біреу. Алдында, алдында. Ийш. Ойбай, қаш, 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 қаш. Тағы өліп қала жаздады ме? Найс, красавчик. Походу бітті ау деймін. Көк карточка. Біткен сияқты менің ойымша. Опа, көк карточка. Көк карточка, көк карточка. Найс, ашып жіберейін. Опа, екі боевой ящик жатыр. Так, Томиган бадик, скраб. Так, о, бадик на калаш, найс. О, красный бар ғой мына жақта. Бар ғой. Бар ғой. Так, красный. Ху, микросхема. Найс. Ху, ема, бадикке тоятын болды ғой. Просто бадикке тоятын болдық жігіттер. Ема, идеально. Просто идеально жиги. Так, крейтті қосамыз енді. Давай крейтті қосайық, не де болса. Так, жиги. Ууу, қазір нен-нен ботлар келеді екен. Дәу-дәу ботлар келеді қазір. Опа, мына жақта да ящиктер бар екен ғой. Камера, найс. Бұларда микросхема шығарамыз. Так, скрабқа тоятын болдық жігіттер. Не де болса күтейік ал. Келатыр. Так, келді, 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 ойла. Так, екіншісі. Ар жақта екеуі тұр алдымда мен. Уху. Нормальный дэмэдж жіберді мыналарға. Прикинь. Бессмертный натуре. Бессмертный клин. Ауля. Через стенку өтіп кетпесін тек, тек через стенку өтіп кетпесін. Так, алдында біреу, өлтірдім. Тағы біреу, тағы біреу. Қыпылары кәм азмаз, азмаз кішкене азайтып жатырмын. Шықтым алғаш сетіп. Так, опа, алдында біреу. Қапталында біреу еще.
Каштым, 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 каштым. Ой, бай, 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 братан. Өлтірмеш, тек өлтірмеш, құтай үшін өлтірмеш. Өлтірдім, сен. Мегізде мен хилсет отырым. Хилсет отырым. Таза? Болды ма? Так. Походу бітті. Шешіп саңыз оң. Так, опа, берета. Берета. Найс. Найс. Жектер лутатит олайық дроптардың ішінен. Әдейім заттар түсет. Так, мына дроптың ішінде. Оқ, аптека. Тағы оқ. Так. Ема. Броки. Сен өліп қалмағаның да мынақта заттар толы отырады негізінде. Так, жеге. Енді күтеміз ал. Крейттің ішінен түсет екен. Чотам. Чотам, чотам. Адам келді? Серьезно? Так. Так, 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 так. Так, лоткин, лоткин дау шықтыр. Асына... Оп, асына бір адам! Өлді, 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 өлді. Так, екінші адам. Асына адам. Өлдіріп саным онда. Өлдіріп саным, өлдіріп саным. Я екеуінде... Ай, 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 құлап кеттім! Бәлін! Құлап кеттім мен. Секірме, секірме! Адам бар, ай, ай, адам бар. Өлдіріп кір сені! Блин, ё-моё, чики, а я вам так пить-то. Э, пацаны, может поднимите, а? Ё-моё, пацаны, пожалуйста, пацаны, поднимите. Я бұндай да қызықтар болып тұрады жеке. Как бы аяғымның тайып кеткеннен кесірінен бұл жерде өліп қалдық. Мегізден де мені құтқарам деп суға секіріп, ол да өліп қалды. Ну, ничего болып тұрады. Как бы невезучие болып қалдық осында кезде. Ну, ничего, жалғастырамыз жігіттер. Не де болса, қазір жесткий рейд жасаймыз. Әдемі рейд болады деген ойдамын. Кеттім ан, бара берем. Так, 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 чеги, собрались, собрались. Все, все, все. Біздің бейхаға отырамыз. Мен броккеге отырдым, если че. Мен броккедем, броккедем. Так, чектер. Берданканы алдық, разрывнойлармен. Кәм, екі берданк бар. Даже үш берданк бар. И 200-дің үстінде разрывной бар, чектер. Солармен қазір. Туына, мана айтық баған елді білесіндер ма? Солар уже металға қаптап тұсаған ғой, үйлерін тасайды ғой. Соған рейд жасайтын отыр. Так, джиги. Подъехали, подъехали. Пихамин. Помимо ничего есть тинги кенсерта. Ну типа бунун. Прикшись его шарм. Потолок то нужно, потому что я. Лутовый, лутовый, потому что давай лехтрой кит там. Так, джиги. Без есть пинги тем завшись тинги, друг зерен кот тронер нзе. Потому что один металл уйдет. Что бери? На. Алло, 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 что слышь? Так, Брюсанда. Найс. Разумный мы синдиата его сейчас проки. Аспай. Так, он же нама. Давай китко. Так, сонда да? Кукуруз. Кукурузщик. Так, оп. Так, тихо, тихо. Найс, бір, бір сундук. Бір сундук бар. Хорош. Дивар, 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 дивар. МВК, есік. Ема, үш антирад. Ема, дальше, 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 давай. Ема, ана оқтал олайын. Қаш, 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 қаш. Ема, неше лут бар аняқты. Ешіктің ішінде. Давай. Ё-моё, джиги. Я, МВК. Шкаф, шкаф. Серьёзно? Ай, тут шкаф. Дай лайтым. А шахмане? Просто окуп, джиги. Ема. Найс, найс, нормально. Осындай рейд қо бізге керегі, осындай рейд қо. Барлығына болайын, барлығына болайын. Керек болады барлығы. Так, давай. Так, так, МВК есік салам. Берета. Так, ракетница, оғор. Алло, алло, барлығын алу менде уже орнынас. Алло, алло, барлығын алу кетті мен кішкен. Өтпеде, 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 бірокей. Бір есік қом, елісі тұрамыз а? Байқа, бұлай тұршиш. Ай, найс. Так, сұртта адам жүр, сұртта адам жүр. Еба, келді бұраптан. Найс. Ой, ем, айты отыр мұ? Қайдан? Что-то сездім бар, сұртта сездім, или естідім ба? Көтер отырым мен. Көтер отырым. Ай, красавчик, ай, красавчик. Ещё, найс, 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 найс. Так, ну, да. Купили сидо. Это твой дом, это твой дом. Найс. Твой дом? Нанги имани? Ха, нанги икенчиктер. Прикинь. И мыть такие жизнь такая, братчика. Ну. Жизнь строговая же. О, СМГ. Так, ну, походу, орго джиги. Сны, где-то не шар. Ажок? Пичкор. Ема! Неси металл! What the hell? What the hell? 40 мың фрагмент металл жиги. Ар жаққа екінші этажына шығатын есік қой мынау. Е, айтып отырмын қара, екінші этажына шығатын есік. Батик калаш. А?
Ты что делаешь? Ты что вообще что ли, алё? А, кем за самодельный бисерит? Ну ауру, баша самой идеи. Так, чиги. Нормальный рейд, сейчас отрыжиктер. Кам жесткий окуп тамс. Просто кам бешеный окуп тамс, чиги. Так. Бизин бихаларымыз отырықта. Кетик курсын домой. Так, чиги. В общем, оно и долетит полуп. Блай-блай, мешими жирп кайтық. Рейдке, да? В общем, и зип. Но үйіміздің қасында бір көрші тұр екен, осында үймен үйі вообще не гниет. МПЗ-сы бар, еще решеткілер қойған бірдеңе қылып, йоу-касы бар. Ну, как бы, екесі салпайған бірақ сыртына. Қайсыз қойын? Қара? Гневатис атқан жоқ, гневатис атқан жоқ, я солға. Ну, как бы, осы үйге рейтші сайымыз өткасып өспер маған. Так. Наңызды буфер ғой. Так, біздің пихагиатр. Наңызды буфер. В общем, осы үйге рейтші сайымыз ба деп шештік ал, жіктер. Но, бірақ, қай жерден рейтші сайымыз білмей отырқ. Опа. Нешін осына метал алып бойды екен, а? Қалай өлесіндер, джиги. Менің ойымша, металдың ортасынан ұру керек болып тұр, мені қара. Не, негізі дұрыс айтып отырсың. Дәл осы ортадан ұру керек болып тұр, сонда. По-моему, шкафтан шығатын сияқтымыз. Так, джиги, в общем, шештік. Мейго разрывной алып байдам қазір. Дайындақ байдайын разрывнойларды. И потом содан кейін жаңағы метал жақтан рейд ететін боламыз. Ортадан ұратын боламыз. Сонда екі стингін олатамыз, в общем. Кеттік. Так, пацаны. Пацанчики. Жасадық. Разрывнойларымыздың барлығын. Қолымда қазір. Төрт берданка, талпа глушаки, разрывнойлар жігіттер. И аптекада бар. Но енді ана үйден менің ойымша енді как бы окуп болады деген ойдамын. Өзің өздерің көріп тұрғандарыңыздай. Нормальный үй неде болса енді дұрыс әйтеуір. Дұрыс стенкіден ұрватыр деген ойдамыз. Неге десеңіздер көріп тұрсыңдар ғой. Метал. Осы ортадан ұрай онда. Брокке. Так, не. Осы ортадан. Так, жигунда кеттік онда. Го. Так, чеки. В общем, бердан кімдеріміздің көбісі сынып қалды. И глушақтарымыздың тоже қыпылары аз. Не бірінші берданкі, екінші берданкісі более-менее, онда үшінші. И төртінші тоже нормальный. Осылардың барлығын жүндеп қайтайын. Қазір ана жерден бір 10 ба, 15 қып қалдырып кеттік. Әдейі до конца жармайды. Антирейдерлер келіп атса. Қазір атсамыз онда джигим. Если антирейдерлер келіп атса. И до конца рейдет тұстау керек неде болса. Менің ойымша нормальный ұлып бар сияқты аяқта. Так, келдік. Так, рейдетсем шу жерді. До конца. Опа, сонда. Опана! Айттым ғой, шкаф. Турель. Барлық заттар осы жерде жиге. Сындыр шкафын. Сындыр. Так, шкафында не бар? Нормально. Но шкафында окуп емес екен. Но бірақ жігіттер кәм жесткі угада жеттік қой. Ема, осы жерде екен білдім ғой мен деген. Так, не бар? Қайсы? Ема! Полный ящик оружия. Екі болтовка. Бирданклер қаншама, элерк, компоненттер неше, оу май гад, чеге, барлығын ал, так, антирейдерлер қожып па, антирейдерлер, так, пока ешкім көрінбейді, мен домой орқпайтам, броке, өз жерде күт, домой орқпайтам, че? 11 ракета. 11 ракета? Ия. Серьезно? Саған жиге кәдімгі красный 11 ракета жиге бізде прикейн. Жиге келдіге барлығын салайық. Салып тастайық барлығын. Так. Не барын тастайтын, не бар құрсын. Барлығын тастап барыздарым салайында ане қары кетейін тезірек. Так. Санта Клаус что ли? Санта Клаус есілі атыма? О, дейді оны. Опана. О, дейді ұшқа мороз. Контент. Идушка Мороз, дадите нам подарки, пожалуйста. Хе-хе. Кит-парад, бречка. Серьезно? Уху! Кит-парад лутать это потихо.
Сосын барып ана жылытайтырмыз. Кеттік подарка бірінші. Так, түсті көкес түсті. Так. Скраб. Болтовка, прикинь, бобовка. Турель. Ну нормально, как бы. Дедушка Мороз нормально заттар өліп кеттікі. Егер лақтырып тасайын заттарды. И сосын рейтімізді жалғастырамыз жіктер. Так, ана жиға қайтып келдік. Ищ. Месса. Месса, мұну. Прикинь, біздің лұтты дейді отыр. О, это ты, что ли? Это я. Так. Опять какая встреча, да? А чё вы здесь делаете? Думаю, подарок вообще забирать. Да. Ну типа... Да, лутали. Ну типа... Да не. Можешь себе забрать, тебе подарок. А есть аптечка? Давай забери еще. Забери еще винтовки. На, аптеки. О, это кто? А, Мажан. Братишка. Забирай, что хочешь. Ха-ха. Без добрый мы сбегаем. Чиги. Так. Ну, тут много оружия. Так, чиги. На оружие ларн бэр на лугрик, да? Сду грик под трон, на ларга даже артсен берик. И жемень. Кити верим, сука, антиридер артем за гриб. Шау, сражир, мы сижа ссоры. Никс, да? Кити куда не делаться. Кири срить мозги. Жемень куримская юда. Она ворс, ала версин, жанарда, подарок ус. Ну просто бізге оружие и так керек емес, чиги. Ну типа оружие бізде и так көп уже. И чиги біз бұл жерде рейд жасауға үйзіршісек, Броккидің үйіне бір орыс бала келіп, таппақ айтып берем, сен маған оружие бересің деп, екеу келісіп алыпты. Енді мен айтып отырмын, оған маған айтып бер, емес саған калаш берем деп едім. Ол қазір көресіңді жігіттер қандай зат айтқанын. Украсил город. Новый год вот придет. И под елкой очень скоро каждый свой сюрприз найдет. А в письме Деду Морозу я прошу для всех. В мире пусть не льются слезы, а звучит веселый смех. Ну, базары нет, Надя Бентика. Я усну и топок пин, инди видео мы за батареек, теп шайк биткин сон. Так, джиги. Инди усы видеода біз деген, осы жерден біз өзіміздің выживаниямызды бітірдік. Неге десеңіздер, уже вайп басалып кетті, серверді обновить етіп жерді. Сол үшін біз деген келесі күнге өтеміз деп шештік. Сол күні біз деген жоске фармит етіп, жоске дамыдық. Міне сіздерге осындай үйдің ішінен жаңа тірлік беткен кезім. Жалғастырамыз жеге. Опа. Біреу жүр ғой біздің үйдің алдында. Так, ана же... Это я? Макенский? Ааа, братишка. Қазақ бала ғой бұл. Мен үйім тауып алған болып тұр ғой. Варкей. Ямайя, не істейсің олар? Какой брокколи, какой брокколи? Уалейкум. Так, а там говорит... Алдында. Макенский ульпал. Так, алдында. Но прицел. Оху. Найс. СМГ плюс. Но на жерде чуть ульпал же задами. Прицел даже сайл мэр лансу. Да подписчик мне сюли 7 деп. Так, СМГ. Ё-моё. Найс, разрыв мой, антирад, бур, болтовка. Топ сеттер. Еще СМГ мен жүрнау деген. Еманың башысы мать кен ойнандай. Затпен жүр оп, СМГ мен жүр оған ол деген. Колыңа калаш соу алмайсын ба? Ё-моё. Даму я бұру керек нан. Так, жеге. Вообще мен деген үйде отса мана. Осындай бір алыстау жерден, енді біздің үйден. Рейд жүру атыр кен, кәдімгі сачелмен. Жоске рейд кетіп атырау дейм. Манағы СМГ-ден алып алған қолында болтовка бар. Сонымен осы скалалардың араларынан енді көрек бір хедшот салып бірейін, мүмкін топовый каскасыз біреу жүрген шығар. Так, в общем келдік. Кәм жоске десант болып жүрген соң ғой. Жоске маскировка маған деген адай маскировочный пабықтағандай зат жетпейді. И таулардың үстінде тек снайпер болып тұру керек маған. Так, жиі көріп тұрғандарыңызда өздерің. Бір адам. Екіншісі базука ма артында зат? А жоқ. Так, бір орында тұрды. Опа. Так, бір минус. Анар паникада. Сразу паникада. О, сәчел жарылды. Так. Екіншісіне тигізіп көру керек. Жыртаң етіп тигізе алмай тұрмын. Жиги, давай. Бірдеңе қылайық. Анау кетіп баратыр.
Ана ұрғарай қашпатыр, потому что ойлап тұр ол деген. Типа, қапталшықтен көргісі келіп тұр. Маған позиция өзгерту керек. Так, қапталшықтен шығым етқан жоқ та. Бұлай бұрғарау жүрек, так, анауға қайт қалды. Анау ұжы таудың үстінде жүр ма? Анау жоқ дейсіндер оғады. Ондай отын болса жегеме кішкен таудың үстіне көтерілі олым керек қазір. Ну, типа, бұлар мен бір-екі рет атысы атыр менді. Ну, типа, екі жақтан бір үйдің қапталында, бір екінші үйдің қапталында, на тебе, минус 41. Ну, типа, жегеналарды енді ату қиындау, потому что бұларда деген топ каскі. Еще деген нормально тигізет, еще ЛРК-мен ба, бір деген мет тұр. Хелсет олайын, хелсет олайын. Так, енді бұлар рашет өді мүмкін өр жеге маған, астымнан. Та біреу қарап тұр ана жерде. Так, оп, оп, давай. Ай, тиме қалды. Так, анада да болтовка екен ғой. Ааа, ясна, ясна. Онда оқтап алайын кішкене, позиция өзгертуім керек маған деген. Так, арттарын қарап қойын жоқсы. Біреу-біреу келіп қалар қазір бар осы. Стопудово келіп қалады қазір бар, потому что деген болтовка мен ату. Ой, алдында! Ой, ешак, ну ты черт! Ой, ешак, бас натуре. На тебе. BMW дейді о. Кәдімгідей. Арттан келген ой, еще тигізіп жетісті. Базара нет, базара нет. Так, жегенді как бы соло ойнау отқандан кейін. Бір өзің енді осындай үш адамға қарса ойнау қиындау. Уже рашет білім күн. Ай! Айттым бұл. Так, уже бір қыпы. Бір қыпы, бір қыпы. Хилиться надо, хилиться надо. Үстімде адам еще жеген. Үстінде, үстінде. Найс. Құлатса да мұна үстінде үйсін. Қолыма ЛРК-ы. Қыпында аз. ЛРК-ында оқтау керек. Анау рашет кетіп кеткен шығар. Так. Походу алдында. Алдында, алдында. Ай, ё-моё. Блин. Просто в тайминг келді. Так, жеге. Енді мен жалғызым емеспін. Как раз негізінде келе ғой. Так, кіршада. Окей, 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 окей. Енді айыратын шығармыз енді. Как бы бір екеуін өлтіремін, но бірақ размия деп сай. Так, кіршада біреу. Опа, опа. Нормально, нормально. Екі рет бердім, екі рет бердім. Жос қотсына, я. Окей. Го, го, го. Жай мен бара берейік. Сыртында, сыртында біреу. Байтыр. Опана. Анарда ака ма, калаш па сондай болуң керек. Так, так, так. Ауля, ауля. Үстінде біреу. Кіршада, кіршада. Кіршада. Сыртын қарап тұрам, сыртын қарап тұрам, қапталын қарап тұрам. Кіршадан шығу мүмкін, я, я. Кірша өзің қара. Не деп. Жетсем атам ал. Так, кіршада біреу. Құлаттан біреуді. Ай, ё-май-ё. Қапталын шығу өлтіріп сат мені. Өзің бірден ел қа келем. Так, жеге. Өшін қапталда деген менде пацелікі бар екен. Жақын жерде. Содан тірілдім. Содан тірілдім, бірақ өзі мегзенді қысып атыр екен жан жақтан. Мегзенді застрой түтуге тырысып атыр. Но менің өмше қазір. Бір нормал жасалып кетеді шығармыз антирейттан. Көрек неде ол зака барам. Мегзен шыда. Так. Окей. Сыртта, сыртта бір адам жүр. Сыртта бір адам бар. Сыртта бір адам бар. Окей, окей, окей. Найс, найс. Красавчик, красавчик. Красавчик. Так, жеге. Менде қолымды арбалет мен дым істей алмаймын енді. Но бірақ енді. Білмеймін ал, менде өші шанс жоқ сияқты. Застроил. Застроил, да? Все болды. Идеально, просто идеально. Анау маған қарап тұр. Анау маған қарап тұр, бұрышта тұр. Так, трейд қабылдаймын. Қабылдаймын, қабылдаймын, қаз, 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 жеге. Трейд қабылдайық. АКМ. И, оқпен. Ойбай. Мәе. Так. Қапталында бір адам жүр. Қапталында бір адам жүр. Ойбай. Ай-ай-ай. Анау қапталында адам еш анау бұрышта қарап тұр анау маған. Блин. Емас. Тупыш. Блин. Емай, жеге өші. АКМ мына жерде керек емес еді ғой. Ну, ничего. Кабарам. Так, жеге қолдайым ба? Мегзен кетіп бір лақтырдым. Кеттік. Кеттік, кеттік, кеттік. Мегзен, чо там? Чо там, чо там, чо там? Қайсы, қайсы? Так. Екі шкаф. Окей. Аз-маз лут. Еманиші. Е-мое, ниші антират. Так, заборка. Найс. Так, нәйже, не бар, не бар, не бар, не бар, не бар. Так, окей, окей. Оу, май гад. Е-ма. База жоқ. Спасибо, спасибо. Спасибо, пацаны. Найс, ема полный ящик оружия. Это просто самый сочный антирейд десем болатчиге. Найже шкаф тұрған болып тұрған. Мхм, ясно, ясно. Есе ма, симай ма, так. Левольвердің орнына ауыстырсам ба кені?
Синч, металл, кирикпат, металл, кирикпат. Так. Джиги. Вообще идеально просто. Да без еще шкаф какой-то садок, да? Я бүткіл оружие наволдым. Барлық оружие наволдым, Джиги. Вообще идеально. Қай жерде оқтар? Алдым ба? Так. Ага, алпын ғой. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Так, менде бір екі АКМ бар менде деген. Мана трупта, үстіндегі трупта зачер болды. Блин. Қош. Блин, алмай қалғанын қарашы. Так, на жизнь енді біз хом жасап кет аламыз ғой, как бы, да? Сырттан, сырттан келеді. Так. Ондай болатын болса. Застройт біз. Хорош. Так, онда біз енді мен хом жасап кетуім керек мына жерде бар ғой. По идеальности, мы хом жасап и антирейд. Давай, сейчас еще так. Сенде важный заттар болмаса, сен онда еще де отырайын, мен сет хом жасайын да, үйге дамой басайын, қашайын құрсын жіктер. Сытайық. Осыда енді точно қоштасамыз, сіздерге от души рахмет. Қарағандарың үшін екінші серия сіздерге ұнады деген ойдамын. Енді бірінші серияда болмаған рейдтерді екінші серия қойдым. Қызықтау болсын деп. Сіздерге от души рахмет. Кәм күткендеріңіз үшін маған деген қашан шығарасың, қашан шығарасың деп жаза бергендеріңіз үшін оның өзі де маған мотивация. Мен де оған қуандым. Барлық алған лутымыздың бәрін үйге апардық. Сіздерге от души рахмет. Серьезно, кәм просто айтар сөзім жоқ. Енді осындай видеолар, сериал болып шығып тұрсын деген нелеріңіз болса, сіздер давайте комментарияға жазыңыздар, ұмытып кетпей, конечно же. И бұйырса, сіздерді новый роликтермен, жаңа жесткий контенттермен қуанта беретін болам. Джиги, до конца қарағандарың үшін тағы да рахмет. Бұйырса, келесі видеода кездескенше, рахмет бәріңе, от души.